Imphal City asibu luna nana Smart City amagi thakta thamnabagidamag Imphal Municipal Corporation and lokalakpa khongthangi serukamoina ngarang numidang athengbatagi hoduna Imphal ge koiba mafam singda Amot Akai mafam chadana hundokpa miyoi sing faduna police Phagatpa Houkhre Imphal Municipal Corporation gi caretaker Mayor L Location na luchingba IMC ge official sing yauna chathakiba drive aduda maruina Imphal area gi nagamapal paring wahengbam laikai polo ground maning na chingba mafam singda Amot Akai hundoklamba thengnaki drive aduga mari lenana caretaker Mayor L Location na fongdokibada miyam gi cooperation yauduna Imphal City asi IMC khaktana luna nana thamba haibasi oithokte IMC na Imphal City asibu luna nana thamnabagidamag praja miyamda fatta haudi mafam chadana hundokpiganu haina kayarak hanjin haizaraba fawbada miyoi kharadi athengba numidangi matamda yumgi Amot Akai kaya puthoroktuna lambigi nakanda hundokli masima kyamna laibak thibani yumdagi thoklakpa Amot Akai singasi mafam chana thambiyu IMC gi sewage collection vehicle lakpa matamna pibiyu Imphal City asibu luna nana thambada miyam gi chauba cooperation changi ngasidagi hauduna chathariba drive asi makhatana numidangi matamda leptana mafam kayada chathagani masida karigumba farabadi fine thihan bagaloinana police sinagani haina mangna fungduki